Churchill don finally come out come talk o about the marriage breakup. And also, Akanchawa Baddie don come give us another Akanchawa story. Wahalja. My correct correct people dem, Akanchawa Baddie don come with another of her super story again o. Ah, Akanchawa Baddie. Every day na from one complaint to the other. Are you not gonna learn your lessons? Hmm? Shebi dem say na experience na im be the best teacher. But you, every day you go come with your Akanchawa Baddie story, always regretting about the past. Anyway, sha, we are here for it because the Akanchawa Baddie story is an interesting one. All right, so my correct correct people dem, make we listen to today's episode of Akanchawa Baddie. Akanchawa Baddie don tire. Why e be say I like to dey follow baddies? I no like to dey do my things my way. Na always when I wan come imitate people, na im my own thing dey get bend bend leg. Why? Akanchawa Baddie, why? Una know say the gym where I dey go, all the Nancy, see many, all of them, they dey go that gym. But guess what? When I dey go that gym, I get my own Akanchawa trainer. Me and her, we dey stay one corner, we dey do left, right, we dey take our time. I no dey ever dey go their style. I get one style where all of them came in, I mean, they drill there, they drain, they move 100 kilogram and be kilo pay. I no dey ever dey go visit them for them. I dey greet them from afar. This fateful day, a few days ago, I said, make I just go greet my co-baddies. I need to waka go greet them. I don finish early. I want the base. I said, okay, make I reach there. I reach there. I said, oh, Nancy, my baby girl, you know, baddies now. I could say, ah, this your challenge, your no sugar. He said, na no water, be no sugar challenge. I said, I don dey work at this. She's like, oh, yeah, yeah, yeah. You know, me after that, it's not easy, but I say, me, I dey think to do no fruit, fruit challenge, only fruit for 3 days. Then she goes, oh my God, you can't do that. 3 days not gonna be enough. I think you need like 1 week. I said, yeah. Now I just fight by. I say so. I say something. I say I will do 3 days, no fruit challenge. That's what I can do for now. Akanchawa Baddie go house. You guys want to look for me sweet pineapple, sweet orange, sweet tangerine, sweet apple. Me must be sweet. Taste am, taste am. They say, okay, they bring am. Cut it, cut it, cut it, put it in the fridge. I want to go on fruit diet for 3 days. I put am on my Snapchat. Fruit diet 3 days. Omo, day one, I just do the fruits. In the afternoon, I know they feel really basically they pour this different food, stockfish, this. I say, do I dey salivate? Hunger dey wire me. Hunger wan massacre my enemy. Now I come tell myself say I come strategize. Say I go sleep early. Me wey dey sleep late, I go sleep early. By the time I wake up the next day, minus 1 day, 2 days to go. Omo, for my dream, now I dey see food, food wey I never even think to even chop for my. I dey see carb. They just dey dish. They call it dish the food for royal table. You know say when you never eat, the kind of food wey they go serve you for dream, if they attack you for real life. Now I wake up, I say, my shake it. Eh? I say anything wey I don chop, vamoose, me sef dey think say that food maybe wey I mistakenly chop for dream, maybe e go still help me for the second day. Omo, in the mud o, I dey go gym and eye dey turn me, I no fit move. I reach gym, my gym instructor say make I do a jumping jack. I no even remember everything wey I don learn for many months. E just fly comot for my ear. E nothing dey lolo my ear again. Now I run go house o. I say I'm going to do cheat day today. I go chop breakfast, lunch, I come round and up with egbon soup. I say no be me and all the Nancy go do the challenge. I no do. I dey do my Akanchawa thing wey I dey do. Anytime I less, I less. I beg. Now, while upon all this una liposuction, una still dey go dey suffer for gym. No be small thing o. Well, gym is a good thing. I pray may God help me, make me sef I begin to dey go. Because I need am like tomorrow and next tomorrow no dey. All right, so my correct correct people dem, also take country people talk about her baddie story. First person here say, her gist always dey sweet me, a very good storyteller. The second person say, she said, anytime wey I less, I less, let me help her add, and if I no less, heaven no go lock gate for me, say I too fat to enter, abi o. The third say, na only Lillian gist I dey like to listen to. Her gist dey sweet scatter, her pidgin na kpai. Then the fourth say, this girl no go just dey gist us like say we present there. What? Una know say the gym when I dey go, aunty o. Then the last person say, I just love this lady, Akanchawa Baddie. My correct correct people dem, I love this version of Akanchawa Baddie because the kind vibe wey she dey give, if you just see her, the first impression be say she's a snob, she's a show body, she's a this, this one sef go even gree talk pidgin English. Ta! You know, all those kind level, but this Akanchawa Baddie just come show us another side of her wey we for no ever, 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 ever believe say e exist based on the way wey she sabi package. We for dey see am like all this kind, you know, Okpong baby girls, all those kind level things. Well, that's nice. I'm loving this version of her. All right, so my correct correct people dem. Oga Church Hill. Church wey dey on top hill. My correct correct people dem, no be small thing o. Im don come out to come say a word. Yes, so una know say since the scandal, e be never really come out to address anything. Na now, na e don come out, come dey address the matter. Na me I come dey talk say, "Toh, it is actually a good thing say Oga Churchill don come out to address the matter." Yes, but I hope, I just hope, I truly hope say, oh, nothing was actually wrong in paradise, because if you come cast, of course, if you come cast, they go still use wetin e write so carry judge am. This one just be like, you need to be silent, for whatever you say will be used against you in the court of law. Yes, now, because my correct correct people dem, damage control people don do am wella. Now we no even know who dey do damage control and who dey talk the truth. So my correct correct people dem, but you know one thing, you see time, I dey talk am here repeatedly, time is the proof of the truth o. If e be say im just come here, come dey talk, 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 meanwhile all wetin we hear na true, with time everything go still come out. They say one day, one day, monkey go carry himself, e go reach market and e no go fit come back again. Na so the level dey always be. All right, so make I read am for una. When people hear good things about you, they stay silent. When they hear bad things about you, they spread it like wildfire. When they hear nothing about you, they make things up. However, it's important to remember that you cannot control what others say or how they perceive you. Instead, focus on being the best version of yourself. Concentrate on the journey. The same mouth that bites you will celebrate you. Focus. My correct correct people dem, no be small thing o. If these rumors go make Churchill become better person, assuming say all wetin we hear na true, if these rumors go make Churchill to become a good person, then it's good. Then it's good, because we hear terrible things. Terrible, terrible things. And I don't know whether, you know, two or more people go fit dey lie against one person. Well, my correct correct people dem, I no fit carry my stamp, my amebo stamp. I no fit stamp am say yes, Churchill, anything wey dem say you do am, na me say you. I no fit now. Shebi when they ask me evidence, I go show. So it's only a rumor. It's only a rumor. If it be true, if it no be true. But if Churchill dey come here, you know, to come talk things, to please people, meanwhile dey do another thing for back, so e go still cast. But if him dey do all those things, then he come decide say he wan change. Because if him marriage and Rosie own still get problem, omo, omo, omo. Ah, no, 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 no. E go too dey bad. People go come dey count. Wife number one, wife number two, wife number three. Haba! E no make sense. Well, my correct correct people dem, make we see wetin country people talk. The first person say, "So tell us the whole truth and nothing but the truth." Second person say, "Because you involved them from the Genesis, they thought say you go explain tire." Another person say, "You go explain tire, no evidence." The next person say, "Senior man don drop quotes," come laugh. Another person say, "Motivational speaker." The truth is that nobody really cares. Everybody gets their own personal, you know, ish. Everybody gets their own personal ish. This story bin don even come. Hey, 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 e never kpai go. E don kpai go now. You know be say na him go resurrect am now, of which people must talk. E don kpai go. Everybody gets their own problem. But the truth is that we have to try not to deceive ourselves. Yes, you fit deceive the whole world o, but you see yourself. I'm not referring to him. I'm just saying generally. You fit deceive the whole world, but you see that yourself, ba, you can never deceive yourself. Never. So if you cannot deceive yourself, why not you learn to do the right thing? Why not? Why live a two-faced life? Wetin concern person? Everybody get their own problem. At the end of the day, your actions or your inactions, na you na im dey go affect directly. You, your wife, and your children. As for world people, everybody go move on last last. Last last, everybody go move on. Na just how the level be be that. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.